Улуу Кыайыы 75 сылыгар анаан бу үһүс паннобутун Сүгүрүйүү диэн ааттаан туран тикпиппитин культура департаменыгар туттарарбытын көҥүллээн. Убаастабыллаах Галина Дмитриевна, Аммос Прокопьевич, арыллыы түмсүүлэр, эһиэхэ биһиги махтанабыт. Эһиги сүдү улахан үлэни үлэлээтигит. Кэнэҕэһин да кэнчээри ыччат кэпсээнигэр киирэр оҥоһук буолар. Онон өссө даҕаны арыллыҥ, айхалгыт улааттын, күүтэр аналгыт аартыктара алгыһынан эрэ тэлгэннин. Бу Аҕа дойду сэриитин 75 сылынан оҥоһуллубут онно мин уруһуйбунан холоро туох диэ. Бу мин аҕам Аҕа дойду сэриитин бэтэрээнэ, ийэм буоллаҕына тыыл бэтэрээн, Давыдова Марфа Макаровна. Олору ханаан тураммын оҥорбут. Уонна бу холобура бу Ньурба оҕолоро дьонноро дьонноро бары тугун историяларын биллиннэр диэн. Бу соторутааҥҥы биллибэттэр билбэттэр этэ холобур бу тыылга 3800 91 киһи өлбүтүн тыылга үлэ тыылыгар. Онтон бу улууспутугар аҥаардастыыр. Онтон бу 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 улууһуттан бу 2697 киһи бу туохтан военкоматтан барбыттар. Ньурба улууһуттан ол бараннар була бу кыайыы былаҕын уһансыбыттар диэн оҥорбутум. Уонна бу куолакалбыт үсүүнү ытыкка буолуп турар, үсүүнү ытыкка буолуп буоллаҕына бу тыаһаан уһаан бу бу атыылга өлбүт дьоннорбутун бу ийэ куттарын ыраастаатын уонна туохтаатын хырдаттын диэн ытыалыы турар. Бу буоллаҕына эбэтэ эбэтэ уонна сиэнинэн тураллар. Бу аччыктаабытта хоргуйбуттар, ол өлбүт дьон уонна күлүктэрэ тураллар, өлбүт дьон күлүктэрэ тураллар. Ол ойуур кэннигэр буоллаҕына уоттаах эрии. Уоттаах эриигэ биһиги улуустан буоллаҕына тыһыынча 152 киһи туохтаабыты охтубуттара диэн бу оҥоһуллубута. Онтон бу үнүгэс буоллаҕына бу төһө даҕаны бу ыарахан кэмнэр ааспыттарын иһин, холобура ааспыттарын иһин биһиги иһин биир үүнээйи курдук, үнгэс курдук биһиги үүнэ хайда туруохпут диэн. Иһин кэнэҕэски ыччаттарбыт тахса туруохтара диэн оннук ис хоһоонноох оҥоһуллубута. Уонна бу буоллаҕына бу хас биирдии 19 туох баар учаастак, онтон бу Чаппандаттан холобура 325 киһи өлбүтэ. Бу Дьаархан Дьаархантан өлбүттэр бу 41 киһи өлбүт. Ол аата буллаан бу түөрт сылы быһа 41 киһи өлбүт буолалар балар була көннөрү кырдьан ыалдьан иҥэрбит дьоннор диэн. Ол аата бу манна хоргуйуу барбатах. Ол бу бэрсээтэллэр ол аата үчүгэйдик туппуттар. Дьаархан тоҕоннук буолбут диэтэх мин ханаабыт ханаабынан өрүс үрдүгэр турбут. Өрүс үрдүттэн буола балыктаан туохтаан аччыктаабакка хоргуйбакка олорбуттар диэн. Анаабытым. Онтон биирдии нэһилиэктэн бу түмүктэн 361 киһи. Ол олох улаханнык турар. Ону бу историяны биллиннэр диэн, бу Ньурба улууһа биллин диэн бу паннону оҥордубут түмсүү. Бу оҕо кутун таттарбыта диэн панно кыбытыктыги Кулаковскайтан ыллыбыт. Мин туох даҕаны манна эппитим, хайаабытым, көҕүрэппитим уох. Уонна мин бэйэм токкуйбуттан диэн буолбатах. Ити Кулаковскай научный труды диэн кинигэттэн ылбытым. Оҕону хайдах кутун таттараһына диэн. Оҕону оҕо төрөөһүнэ диэн бу туохтан ылар? Бу иэйэхсит турар, бу айыһыт турар. Иэйэ айыһыт уонна иэйэхсит. Балар буллаҕына ийэ куту биэриллэр дьахтарга. Ол хадда ол холура ол дьахтарга биэрбэтэхтэринэ төрүүгүн биэрбэтэхтэринэ төрөөбөккүн. Бу үрүҥ аат тойонтон ылаллар. Хубалар пасыгайбиттар. Дьиҥнээҕэ бу ийэ куту үрүҥ аат тойон биэрэр. Ол кини биэрдэҕинэ, эн төрүүгүн, ол эбэтэр биэрбэтэ төрөөбөккүн. Холобур, бу айыһыт буллаҕына, ыллаҕына, бу үрүҥ аат тойон буллаҕына ийэ куту эр киһи биэрэр. Бу эргэ турар эр киһи киэнэ. Ону урут буллаатыгы атыыр эргэ диэн турар. Бу Урут буллааны атыыр уонна тыһыы эргэлэр диэннэр бааллар этэ. Ону ону көрдөрбүтүм бу. Онтон буллааны бу эр киһи биэрдэ үрүҥ артыһа. Уонна ийэ кут буолар бу. Онтон ол буолан буллаа бу ийэ кут, салгын кут, буор кут. Бу буллааны үс буоланна холбостулар диэн. Ону ол үөскээтэ бу. Дьахтарга. Ол үөскээн баран буллааны бу кыттааны бу кини айыһыт буоллаҕына ох биэрдэҕинэ, бу уол буолан хаалан иһэр, эйэхсит буола кыптый биэрдэҕинэ кыыс буолан хаалан иһэр. Бу онтон ол оҕо төрүүр бу орто дойдуга, орто дойдуга бу уһугу төрөөбүтүн оҥорбутум. Уһугу төрөөбүтүн кэннэ бу айыһыттар бу айыһыт, бу айыһыт үс хонор манна. Бу оҕо оҕо төрүөн иннинэ өтөдүс түөрт хонук иннинэ кэлэр айыһыт. Онтон оҕо төрөөбүтүн кэннэ үс хонон баран бу айыһыт буоллаҕына уже үөһэ таххар. Бу оҕоҕутун эһиэхэ хааллардым диэн, эһиги туоххутугар диэн. Диэни көрдөрбүтүм, онно буллааны үһүс хонугар буллааны оҕо төрөөбүтүгэр бу хахаларга буллааны туох диэн бар. Айыыгыты атаараһан диэн. Ону бу көрдөрбүтүм, уһук оннунан. Хайдах оҕо кутун тартаргыта диэн. Аны хубанан туохтааннар буллаҕына оҕоломмуттар да бааллар, уонна баҕаран уол да кыыс да оҕоломмуттар бааллар маннык бойууну көрөннөр. Холобура бу Ньурбалар диэн кыбытык тигиген ити Якутия мастеровая диэҥҥэ бартыгар туох уруккуттан выставка буолар уруу туркуттан. Ону буолбутугар бу Ньурбалар хаһан кыбытык тигиген миэстэлэспэттэр этэ. Онтон ити оҕо кутун таптырыты диэҥҥэ уже иккис место буолбуппут. Онтон бу бастакы оҥоһукпунан, бу онтон бу иккис оҥоһукпут Дьөһөгөй Айыы диэн. Ол Дьөһөгөй Айыы буоллаҕына эмиэ Кубан эмэ Кулаковскайтан ылбытым. Мин биири даҕаны көҕүрүппэтэҕим даҕаны, эппэтэҕим даҕаны. Манна бу үлэ Дьөһөгөй Айыы, бу Якутия мастеровая диэҥҥэ үһүс буолла. Ол аата биһиги буолла бу ньурбалары буолла иккитэ миэстэлэтэн бile кыбытык тиийиэ. Уже биһи хаха эрэ биллэр, биһи кыбытык тиийиэ уже билиннэ хаха эригэр. Хэп, онто бу Дьөһөгөй Айыы диэн хайдах туохтааҕый диэн. Дьөһөгөй буолла биһи бу кылгыларбыт аттарбыт буолаллар. Ол олор буоллаҕына бу Дьөһөгөй оҕолоро буолуо биһи. Бу Дьөһөгөй бу тутуугуналлар диэтэххэ бу биһи кылгыларбытын харыстыыллар уонна бу тиэргэммитин, тэлгэһэбитин бу Дьөһөгөй кини харыстаан харбыллаан турар. Ол иһин буллаа бу Дьөһөгөй айыыны буллаан оннугун уонна эр киһи ханаалаах диэн, бухатыырдыы ханаалаах диэн. Ол иһин бу Дьөһөгөй айыыны булла бу хака бухатыырын оҥорбутум. Уонна бу батастаабытым. Холобура бу кини эһиги тэлгэһэҕитин уонна туоххутун харыстаан турар дьиэҕит туругун диэн оҥорбутум бу. Балаҕаннаабытым, уһураһалаабытым, антан була бу аны дьөһөгөйбүтүн тугунабыт. Дьөһөгөйтөн биһиги үрүҥ илгэлабыт. Үрүҥ илгэлабыт уонна бу кымыһын иһэммит иһэммит холобура кини эмтээҕин билэбит, эмтээх, томтоох уонна буллаҕына кылгыттан туга да хаалбат холобура. Тириитинэн биһиги биһиги таҥас оҥостор этибит былыр-былыргыттан уонна этин этин булана тоҥнуу даҕаны иһиикэлии даҕаны буһаран да иһибит. Хаами үчүгэй амтаннаах туохтаах буолар, эт буолар. Аны биһиги бу холобура дьоннор билигин даҕаны сылдьаллар дии, туристыы бараллар, хайыыллар игин. Эбэтэр буллаҕына улуустан улууска бараллар. Онно буллаҕына үрэхтэр быыстарыгар туохтара тардыыларыгар буллаҕына Арктика кэлэннэр буллаҕына маска маска эһи бэлэх биэрэҕит. Ити олох ити аан алахчыҥҥа биэрэҕин диэн. Аан алахчыҥҥа иччигэ биэрэллэр. Онтон бу Аартык иччитэ диэн, холобура эн хантан эрэ Бүлүүттэн дуһун тааттан да кэлэн иһэҥҥин, ааттаан ааттаан биэриэхтээххин. Аартык иччилэрэ диэннэр бааллар. Буомча хотун моһол тойон диэннэр бу. Бу Аартык иччилэрэ. Эн холобура ити мас аннар биэрэр биэрэр буоллаххына биир элбэх 9 12 алаадьыны уурбакка биир алаадьыны биэс иин гынан үс гынан үллэрэн баран уурдаххына уонна бу буомча хотун моһол тойонун хуорбун ас арый мин этийэхпин наада диэххэ уже кубалар уже эйигин араҥаччылыыллар. Ону көрдөрөмүн буолла бу ыһыахтыы баран иһэр семьялары көрдөрбүтүм бу аартыктарынан ху баран иһэллэр. Бу Дьөһөгөй айыы туох буллааны уже үһүс миэстэлэспитэ быйыл Якутия мастеровая диэҥҥэ. Бу икки улахан үлэлэрбинэн Кулаковскай аатынан кини үлэлэринэн эһиэхэ эдэр ыччаттарга сиэри-туому итэҕэли билэргитигэр диэммин ити оҥортообутум. Уонна өссө да элбэх это инники үлэлэрим улахан үлэлэр тахсыахтара диэммин эрэнэбин.